Bonswar zot tou, annou vwar ki pou annan dan bilten tanto. Minister Later, Lakaz ek Lenfrastriktir in siny en lagreman avek lakonpannyen Endyen NBBC pour konstriksyon 1008 lakaz abordab lo Zil Aurore pour en lavaler 75 milyon dolar. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in met en ka ankour pour en revi zidisyer kot i pe konteste plizyer pwen ki'n resorti dan rapor Komisyon Lanket lo devlopman lotel lo Assomption. Direkter Egzekitif lakonpannyen Land Marine i dir ki an se moman sa lakonpannyen pa dwa PUC okenn larzan pour elektrisite ki in servi, parey pe ganny dir dan en let ki pe sirkile lo medya sosyal. Sa i en size ki in dir in fini regle. E lo son kote, PUC in konfirmen ki sa sitiasyon ti ariv akoz en mank lo son par, kot i pa ti'n bill Land Marine pour kouran adisyonnel ki PUC ti pe fourni sa lakonpannyen an 2017. Osi dan bilten tanto, SBC in partisip dan bann aktivite pour komemor lasemenn prodiktivite. Sa ti bann gran tit, nou a vwar bann detay aprezan. Premye faz devlopman lakaz lo Ile Aurore i konstriksyon 1008 lakaz abordab ki pe al konmanse tre byento e pou terminen an 2029. Sa bann lakaz pour de oubyen trwa lasanm e lakonpannyen Endyen NBCC pou responsab sa proze. Son direkter egzekitif, Pradip Sharma, in siny en lagreman avek Sekreter Deta pour Later, Lakaz ek Lenfrastriktir, Joseph François bomaten. Nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in konteste plizyer pwen ki'n sorti dan rapor komisyon ki pe fer lanket dan proze devlopman lotel lo zil Assomption e in dir ki sa bann pwen pa fonde. Se pour sa rezon ki li ansanm avek son reprezantan legal in anmenn en ka ankour pour sa ki i apel en revi zidisyer kont rapor sa komisyon ki Ziz Matilda Twomey-Woods ti prezante avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, le 12 Zen sa lannen. Msye Ramkalawan ti pe koz pandan en konferans lapres bomaten kot biro parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Arpent Vert. Apre tou sa bann zafer lo rapor Komisyon Danket lo Assomption, nou'n santi ki pou dir i annan, premyerman, en mank obzervans pour zot prop regilasyon. Sa Komisyon Danket, nou'n santi ki zot in fer zot bann regilasyon, aprezan se komisyoner li menm li, Ziz Matilda Twomey, ki pa'n swiv son regilasyon. Alor aprezan i vin en kestyon natural justice e osi bann pozisyon ki in pran ki an deor son lalwa. E baze lo la, aprezan, lefe ki mwan, mon ti enn sa bann dimoun ki ti'n resevwar en let ki pou dir i annan serten adverse findings, parey zot apel li, ki'n ganny mete kont mwan, ki alors mon'n bezwen pran tousala an konsiderasyon. Dan son regilasyon, i dir ki si i trouv okenn adverse findings kont nenport dimoun, i pou ekri sa dimoun, donn li bann kopi sa rapor preliminer kot i ganny mansyonnen, e li aprezan i ava ganny li en maksimonm 14 zour pour li donn en larepons. E se apre sa ki i ava prepar son rapor final, e son regilasyon li menm li, ankor enn fwa, i dir sa rapor final i ava ganny prezante avek Prezidan. Rapor final ki ganny prezante avek Prezidan. Gade, swiv, mon ava dir zot ki'n arive. Le 12 Zen, 9 er bomaten, Ziz Mathilda Twomey, kot i ete, i State House, pe prezant rapor avek Prezidan Herminie. Son regilasyon i dir avek li, i prezant rapor final. So, le 12 Zen, i prezant rapor avek Prezidan Herminie, e sa menm le 12 Zen, 9 er bomaten, mwan mon resevwar en email, sa let sorti kot komisyon ki dir avek mwan, mon annan 14 zour pour mwan respond. E ki mannyer ou kapab pe prezant rapor avek Prezidan, kont ou regilasyon, e an menm tan osi, ou anvoy mwan sa? Me pli enteresan, son prop regilasyon i dir avek li ki i bezwen anvoy okenn dimoun kot i nwanr adverse findings, kopi sa rapor kot i mansyonn li. Mon pa'n zanmen resevwar okenn kopi, okenn rapor kot i mansyonn mon non. E alor, sa dan li menm li, i montre ou serten keksoz. E en keksoz ki enteresan, se ki sa rapor ki prezante, regard son dat, i prezant le 12, son rapor i le 27 Zen. Son dat, son rapor le 27 Zen. Be kote mwan mon rantre dan sa rapor? Pa i sipoze annan en rapor? Letan soz i dir mwan mon pou rantre dan addendum. Savedir, si ou pe prezant mwan dan addendum, savedir ankor enn fwa, ou'n fini prezant rapor. Be deswit la, ou'n al kont ou regilasyon. Sete Lendi le 27 Zilyet ki avoka ansyen Prezidan Ramkalawan, Anthony Derjacques, ti file sa ka revi zidisyer devan Lakour Siprem. Sa i kont sa lord ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in apwent Ziz Mathilda Twomey-Woods konman komisyoner Komisyon Lanket lo proze devlopman lotel lo zil Assomption kont prosedir e lalwa ki Ziz Twomey-Woods in pibliye e kont bann keksoz ki in trouve e osi spesifikman kot in vwar bann keksoz ki advers kont ansyen Prezidan Ramkalawan. Msye Derjacques ti osi pe koz pandan sa konferans lapres a Pont Vert bomaten. Judicial review i senpleman en kes kot en Lakour Siprem i revi ki mannyer en subordinate court in operate, in kondwir son lekor. En subordinate court, bann tribinal, ek tou bann administrative bodies, bann tribinal ki fer bann desizyon ki servi en diskresyon kot i kapab afekte ou drwa, e sa i bann drwa fondamantal ki nou apel natural justice. Savedir ou challenge en desizyon administrativ kot i afekte ou drwa lo labaz ki ti napa en fair hearing, ouswa bann prosedir ti telman mal. Par egzanp, kot nou kliyan in tous lo enn, kot en tribinal i pa, ouswa i aparet i pa enparsyel, savedir pa obzektif. Akoz in deza annan en ka kot sa menm komisyoner, dan sa ka 2016, ti ziz sa dimoun, nou kliyan, e i ti fer en prior adverse findings. Alor, i pa enparsyal. Ki nou'n vwar, nou'n vwar ki i annan en lalwa, en lalwa 62, 1962. E Prezidan Herminie in servi son diskresyon anba seksyon 2(1) pour li apwent en Commission of Inquiry lo Assomption. Be nou, nou pe fer alegasyon devan Lakour ki ler in apwent sa commission, in al an deor lalwa 1. Mon a donn zis en sel legzanp, kot lalwa i dir ki sa commission i a fer en rapor, be li Prezidan Herminie in dir ki an plis ki fer en rapor avek li, i pou fer rekomandasyon. E nou tou nou konnen rekomandasyon i en plan aksyon baze lo ou rapor. Nou pe dir alor ou pa kapab donn en commission plis pouvwar. Sa i en senp legzanp. Dezyenm, par egzanp, kot lalwa i dir rapor i fer zis avek Prezidan. Be sa commission, le 12 Zen, Madanm Twomey in pran sa bann rapor lo SBC li menm li dan son interview, in dir, in anvoy kot ACCS, in anvoy kot FIU. Be sa i an deor lalwa. Sa i zis de legzanp. Ler prezan ou get son bann regilasyon, ti vreman enkyetan. Bann pouvwar ki'n donn son lekor, ki prezan nou'n met devan en ziz. Par egzanp, lalwa pa dir ki ou kapab fer secret in camera proceedings, savedir zis ou tousel. Lalwa pa dir ki bann temwen anonymous, savedir ou pa ni konnen lekel ki pe vin donn levidans kont ou. Lalwa pa permet ki ou donn ou lekor drwa aksepte hearsay. Hearsay evidence, savedir sa ki en lot dimoun in dir, pa ou. Savedir i kapab en rimer ki'n hit the streets, i kapab en spekilasyon. SBC pe travay lo en progranm lo rapor Komisyon Lanket lo proze devlopman lotel Assomption e nou'n fer demann pour interview serten endividi ki'n ganny nonmen dan sa rapor, me ziska prezan nou ankor pe esper zot konfirmasyon pour en interview. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki i respekte desizyon Lakour Konstitisyonnel yer pour deklar 10yenm lamannman ki elarzi pouvwar Lafors Defans Sesel koman pa an liny avek Konstitisyon Sesel. In azoute konmkwa sa desizyon Lakour i aprezan anmenn serten konplikasyon, lefet ki i osi rann lezot lalwa kont Konstitisyon. Ansyen Prezidan ti pe touzour koz pandan sa konferans lapres bomaten kot biro parti LDS a Pont Vert. Zot in ekout sa case pandan en pe letan e zot in tonm lo zot konklizyon, alors mwan nou napa okenn problenm. Mon kontan pour war ki Lakour in montre ki pou dir zot kapab azir koman en check oubyen en balance lo pouvwar egzekitif. E la, baze lo sa zizman ki zot in donnen, zot in fer en keksoz kler. Ki pou dir, dan pei, i annan lapolis lo en kote, ki ansarz law and order. OK? Se zot ki annan sa. Militer, li, i annan en lot responsabilite. Pa konnen zot in realize, me sa zizman Lakour Konstitisyonnel i fer ki i annan serten lalwa ki vin antikonstitisyonnel. Ki mannyer? Nou letan nou ti fer sa lamannman, nou ti pe travay dan en fason pour ki serten lorganizasyon ki ti'n ganny serten pouvwar, zot pouvwar ti ava lezitim. E la mon kapab dir avek ou, i annan Defence Act 80. Defence Act, dezormen, i annan en kantite seksyon ladan ki kont Konstitisyon. Ozordi, kont Konstitisyon. Par egzanp, seksyon 31. Seksyon 31 dan Defence Act, i dir, "Members of Defence Force given police powers." Ekout sa byen. "A member of the Defence Force on duty under section 30," which is aid to civil power, civil power, lapolis, "has and may exercise and perform, in addition to his powers and duties as a member of the Defence Force, all the powers and duties of a police officer under the Police Force Act or otherwise. And he shall act while so on duty as a member of the Defence Force and is obliged to obey lawful orders as required by section 6." I tonbe. Defence Amendment Act of 2020, sinyen par Prezidan Danny Faure. Tonbe konpletman. "The Coast Guard and each member of the Defence Force assisting in an operation shall, without derogating from the investigatory or law enforcement powers of the police or any other authority, exercise and have (a) all the powers, authorities, privileges, and immunities of the police under the Police Force Act, Cap 172, and any other law, and when acting as such, shall be deemed to be acting as police for the purposes of the Police Force Act and any other law. Coast Guards, apartir yer, letan sa lalwa in pase, napa drwa aret en bato deor laba pe azir konman lapolis. Nou aprezan retourn lo sa reportaz lo sinyatir en lakor pour proze 1008 lakaz abordab Ile Aurore, en lakor sinyen par Sekreter Deta pour Later, Lakaz ek Lenfrastriktir, Joseph François, e Direkter Egzekitif lakonpannyen Endyen NBCC, Pradip Sharma. Sinyatir sa lakor ti fer bomaten. Konsep devlopman Ile Aurore in ganny montre atraver zimaz 3D. Bann proze lakaz li pou an trwa faz, e premye faz i konstriksyon 1008 lakaz afordab ki pe al demare tre byento e pou terminen an 2029. Sa bann lakaz pou de oubyen trwa lasanm. Lakonpannyen Endyen NBCC pou responsab proze, son direkter egzekitif, Pradip Sharma, in siny lagreman avek Sekreter Deta pour Later, Lakaz avek Lenfrastriktir, Joseph François. Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki ti prezan kot seremoni sinyatir, in dir ki planifikasyon ki'n ganny fer pou fer li posib pour konstri sa 1008 lakaz dan sa prosen 3 an. An se ki konsern sa proze 1008 lakaz, nou pe sanz en pe konsep ki mannyer nou'n fer oparavan. Se ki nou pe accentuate lo dansite e nou pe servi sa landrwa ki nou annan dan en fason en pe pli efikas. Rezon i senp, se akoz landrwa i toultan en premium. E si nou pa servi li byen, nou pa pou kapab materyaliz sa kantite proze ki nou materyalize dan sa landrwa. E si ou regard design e striktir ki nou pe propoze, nou pe propoz al vertikal. E avek al vertikal, i annan bann lezot servis ki vin avek. Par egzanp, parey Planning Authority in deza fini fer prevwar ki ou bezwen annan lift dan sa building, zisteman pour akomod bann sitwayen. Nou'n vwar bann diferan gam prodwi ki sa konpannyen i fer e lafason ki sa bann lakaz pou ganny design. Nou santi pour dir baze lo grander ki en pti pe pli gran ki sa bann ki nou pe propoze ozordi dan bann housing estate, i pou fer ki Seselwa pou ganny en prodwi diferan, e pou fer osi ki zot pou ganny en prodwi ki turnkey, ki ler zot pou antre ladan, i pou napa sa sitiasyon kot ou bezwen al met tiles, al met isi, al met laba. Nou pe prepar li dan sa fason. Proze pou kout 75 milyon dolar ki sorti dan led ekonomik spesyal 175 milyon dolar ki gouvernman Lenn ti donn Sesel pli boner sa lannen pandan en vizit ki Prezidan Herminie ti fer Lenn. Sesel pou ganny akse avek sa larzan atraver labank Exim Lenn. Ile Aurore i deza annan serten lakaz kot dimoun pe reste tanporerman. Vis Prezidan in dir ki proze ki pe al konmanse tre byento pa pou afekte zot. Sa bann emergency houses ki nou la la, i pa neseserman bann emergency houses sa. I bann, si ou kapab met li dan en fason transit house. E sa bann dimoun parey ou'n demann mwan, zot pou bouze gradually e nou pou fer zot responsabiliz zot pour zot fer zot laplikasyon, bann ki napa, dan sirkonstans kot zot bezwen retourn zot lakaz ki ti'n ganny afekte par swa dezas, swa dife, pour zot kapab retourn dan zot lakaz, repran zot lakaz, me eventually sa sit nou pou bezwen redevlope dan keksoz pli permanan ki donn nou en lot konponan adisyonnel. Minister Later, Lakaz avek Lenfrastriktir i annan plan konstri 2000 lakaz par 2030 pour adres demann kot dimoun pe esper en lakaz. Nou pa kapab zis ale, pran en lalis, met dormi, fer ta lakaz, and then sey vini met tou dimoun ladan, akoz ou kontinyen ganny demann prezan ki vini de zour o lannmen. Sa demann i far outpace sa ki supply ki pe donnen. So ki nou'n dir, annou rod en solisyon pour sa supply. Annou konmans fer proze an gran kantite, and then match aplikan profesyonnelman, entelizaman, as we go along. Mersi pour reste avek nou pour kontinyasyon bilten. Direkter Egzekitif lakonpannyen Land Marine i dir ki an se moman, sa lakonpannyen pa dwa PUC okenn larzan pour elektrisite ki in servi. Dan en interview ki nou'n rode avek Glenn Marine, Msye Hugues Adam in donn leklersisman lo en let ki pe sirkile lo medya sosyal ki dir ki Glenn Marine i dwa PUC plis ki 25 milyon roupi pour bil elektrik ki i pa'n peye, sa depi Mars 2017 ziska Desanm 2021. Msye Adam i dir ki sa i pa lafot Glenn Marine, me plito PUC ki pa'n azout lo son bil kou pour elektrisite adisyonnel ki PUC ti pe fourni Glenn Marine letan i ti'n met en nouvo transformer. Lontan, lamazorite pwason ki ti antre dan por lo bann bato etranze ki ti sorti lapes ti ganny transfer lo lezot bato e zot ti ale. Ozordi, mazorite sa bann pwason i debark ater e ganny stoke dan bann container refrizerater. I annan 32 an ki lakonpannyen Glenn Marine pe donn sa servis. Direkter egzekitif Glenn Marine, Hugues Adam, i dir ki letan i ti zwenn sa lakonpannyen an 2003, ti annan apepre 60 sa bann lenstalasyon lo ki sa bann container i ganny plase, la kot zot ganny konekte avek elektrisite pour gard pwason konzele. Msye Adam i dir ki loperasyon Glenn Marine in devlope e kontinyen agrandi pandan sa dernyen 15 an e fer ki ozordi i annan pros 500 sa bann container refrizerater dan por ki'n definitivman ogmant lakantite elektrisite ki zot bezwen. An 2016, nou ti'n ariv en staz kot kantite reefer point ki nou ti annan ti pe trip fasilite PUC kot nou, atraver nou bann meter, bann transformer. Alor nou ti apros PUC pour increase. E PUC ti vin analize, ti ed nou, parey toultan nou annan very good cooperation ek PUC. E nou ti put up en proze ki ti kout nou 2 milyon roupi, 1.906 milyon, pour nou enstal en nouvo transformer. E sa, PUC ti bezwen demann nou pour adisyonn en bout building avek nou transformation room e osi met sa bann lekipman. Nou, nou demann additional supply pour konekte ek nou sistenm. E nou ti annan plizyer meter. Parey la mon'n pran pour sa mwan, nou annan en bil 1 milyon 94, 322, 224, etsetera. Nou annan plizyer bil ki vini tou le mwan. E tou meter i anndan, kot nou met bann transformer, e nou, nou napa lakle. PUC i vini, i lir, i anvoy son bil, nou peye. E nou, nou prezimen ki sa nouvo koneksyon i pou mars avek nou bann meter. E nou kontinyen peye. E la, nou'n ganny sa let an 23 Avril 2022. 5 an pli tar, 5 an 8 mwan, PUC in konfirmen, e la i annan en sentence ki kler ki PUC, "However, no bills was issued to Glenn Marine, even though the supply has been used by Glenn Marine since it was released." Savedir zot in donn nou additional kouran dan nou sistenm transformer, etsetera, me zot pa'n issue nou bil. E pour nou, bann bil ki nou ti pe gannyen, nou ti krwar i joint. Dan sa let, PUC ti enform Glenn Marine ki i ti dwa PUC en pti pe plis ki 25 milyon roupi pour elektrisite ki'n servi depi Mars 2017 ziska Desanm 2021. Dapre Msye Adam, swivan negosyasyon, PUC ti'n donn en discount 20% lo sa bil e ki apre ti sanze pour vin en rediksyon 30%, ki fer finalman Glenn Marine in pey en sonm en pti pe plis ki 18 milyon roupi. Sa in pas 5 an, ler ou mazinen. E demen, si nou ti'n al ankour, nou ti kapab argimante ki plizyer rezon. Me lefe ki PUC i en lantrepriz piblik e nou annan en bon korperasyon avek PUC, nou'n asize, nou'n negosye, nou'n dir, gete, sa cost in vin en gro cost, 25 milyon en sel kou. E nou, nou toultan baz nou bann pri ki nou pe sarz bann dimoun atraver nou bann expenditure. Alor nou, nou ti demann PUC, premye negosyasyon nou ti komanse par dir, annou pey, nou a peye, nou a diviz sa amount par 58 mwan, nou a peye. PUC pa ti dakor, i ti le plizoumwen mazorite larzan. E la kot dan negosyasyon ki'n ganny diskite, eventually, i annan en lagreman ki'n arive avek en discount. E lafen 2023, sa invoice ki nou ti'n dakor ti'n fini peye. Alor, i pa kestyon ki nou pa ti anvi pey PUC, me senpleman nou pa ti pe ganny bil. E mwan, mon remind mon bann frer ek ser Seselwa, si ti en kestyon larzan, annou pa bliye, an 2020, Glenn Marine ti kontribye antre COVID Fund, 15 823 650. Nou ti santi sa konman en responsabilite, konman en konpanyi ki pe operate Sesel. 5 an avan, 2015, nou ti fer en kontribisyon 5 900 000 pour en nouvo CT scan machine lopital. 5 an avan, nou ti kontribye 3 milyon roupi towards Jeux des Îles. 5 an avan, nou ti kontribye 2 milyon roupi towards en lot scan machine lopital. Sa i vedir nou, nou responsabilite. E tou le lannen, an prensip, nou kontribye apepre 500 000 roupi dan sponsorship ki nou donn. I annan tim foutbol, i annan enn de leres aktivite. Me pour dir ki lenpresyon ki dimoun i dir Island Marine pa ti anvi peye, i totalman fo. Lakonpannyen Litilite Piblik, PUC, in konfirmen ki Land Marine in fini pey sa sonm plis ki 25 milyon roupi depi 2023, en sonm ki'n site dan sa let ki pe sirkile lo rezo sosyal parey nou'n anonse oparavan. PUC in osi konfirmen ki sete en mank lo zot par kot zot pa'n bill Land Marine pour kouran adisyonnel ki ti pe fourni Land Marine apre ki zot ti'n enstal nouvo transformer an 2027, an 2017 plito, 2017, swivan demann sa lakonpannyen. SBC in demann PUC en interview pour eksplik sa sitiasyon, me ta apremidi PUC ti plito anvoy nou en kominike lapres. Dan sa kominike, PUC i dir ki sa sitiasyon in ariv akoz en mank administratif lo zot par, apre ki zot ti'n fer en koneksyon kouran adisyonnel pour Land Marine an 2017. Malgre ki zot ti'n fer marse sa koneksyon, son kont pa ti aktiv dan sistenm PUC, ki fer ki lakantite kouran ki Land Marine ti pe servi pa ti ganny anrezistre letan travayer PUC ti lir meter. Letan PUC ti dekouver sa sitiasyon an 2022, i ti ofer Land Marine en rediksyon 20% dan sa kantite larzan ki i devret peye, me dapre Msye Igadan kot Land Marine, sa rediksyon ti ariv 30% apre plis negosyasyon. Touzour dan son kominike, PUC i dir ki i ti ofer sa rediksyon konman parti en rezolisyon komersyal, an rekonesan ki i annan sirkonstans eksepsyonnel otour sa ka. Alor zot ti dakor pour rezoud sa sitiasyon atraver en laranzman kot Land Marine ti pey plis ki 18 milyon roupi e ki sa larzan ti fini peye an antye an Desanm 2023. Board ki donn konsey minis lo size prizon in dir ki menm si i pa'n zanmen resevwar okenn konplent sorti kot minis responsab pour prizon pour li fer lanket, in al rode lo li menm plizyer vizit ki in fer kot prizon avan ki ti annan sa rayot. Dan sa bann vizit, zot ti vwar plizyer defayans dan fasilite prizon ki zot in dir ti merit ganny adrese pour evite annan problenm pli tar. Chairman sa board, Madanm Désirée Hermitte, ti dir sa devan komisyon ki'n ganny etabli pour fer lanket dan lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée ant le 5 ek le 6 Desanm 2023, en lensidan kot de prizonnyen ti perdi zot lavi e plizyer lezot ti ganny blese. Nou pa'n zanmen ganny okenn konplent refer by minis pour nou investigate. Me menm sa, apre nou vizit, nou ti fer bann rekomandasyon avek lotorite prizon, nou ti fer nou rapor. Akoz ki nou ti fer, par egzanp, ler nou ti al dan detansyon, nou ti anmenn en kestyonner avek nou pour nou demann targeted questions. E baze lo larepons ki nou gannyen, nou kapab formil en pti gin latmosfer ki bann inmates pe viv ladan. E sa i permet nou, as en group, pour nou fer rekomandasyon ki apropriye avek lotorite, avek minister. Do you have regular visits that you Nou annan apepre senk vizit dan bann fasilite, me selman nou osi fer nou meeting Montagne Posée kot prizon pour nou annan sa enteraksyon direk ek bann dimoun laba, avek bann zofisye. So you were aware that there were a lot of frustration within the prison? Dan de fwa ki nou'n al vizit prizon la, toultan bann prizonnyen in dir, par egzanp, nou pa ganny trete konman dimoun. Lotorite i enkonpetan, zot pa ganny trete byen. And letan nou'n demann bann kestyon targete, par egzanp, pour donn nou bann legzanp spesifik, e napa rezon spesifik, i annan bann terminolozi, bann boug, bann Babilonn, ou konnen, napa en leksplikasyon pour dir ki mannyer ou pa pe ganny trete byen. Were you able to gauge whether the rights, the human rights, which is guaranteed in the Constitution, were being infringed upon? Not ki i annan keksoz spesifik ki'n vin a nou latansyon, ki pour dir nou, pour dir i annan inmates ki pa pe ganny manze, zot napa en landrwa dormi, oubyen zot pe ganny bate. I napa sa. Nou pa'n ganny sa bann kalite lobzervasyon. Kekfwa, lo sa laspe kantite inisyativ pour reabilitasyon ki form parti zot drwa pour zot, like, rekonekte ek lasosyete, pour zot annan sa lapartenans, lo sa kote, i annan bokou zefor ki bezwen ganny fer, e sa i en zefor nasyonal, i pa zis zefor prizon. You went to the prison, you were not allowed access, understandably, to the male block. But were you able to make any recommendations to the minister? Nou fer en pe rekomandasyon avek minis, e sa in baze lo bann laspe prevansyon. So what you are telling this commission is that you formally made these recommendations and you saw that these recommendations were not being met. So you had to reiterate that these recommendations should be met. Some, a few of them, yes. The overcrowdedness, for instance, is a major recommendation, and for detention center as well as for female prison and the main prison, you know. This in itself is an invitation to chaos, the overcrowdedness of the prison. So this was a very strong recommendation because with that there's hygiene as well. Dan serten vizit, nou pa'n ganny okenn lobstak. Nou'n lib pour nou antre, al dan bann selil kot inmates i ete. Menm premye vizit dan main prison osi, nou ti lib. Zis apre lensidan ki'n annan sa prekosyon pour pa al dan main prison. Me selman, nou napa okenn dimoun prizon ki anpes nou koze, anpes nou al regarde, anpes nou fouye, napa. Apepre en santenn etidyan sorti dan diferan lekol segonder e sant profesyonnel lo Mahé in ganny apersi lo diferan servis ki Seychelles Broadcasting Corporation, SBC, i ofer an servan teknolozi. Sa aktivite in fer dan kad selebrasyon pour komemor lasemenn prodiktivite. Annou ekout en sanson ki nou'n fer an servan AI. Change ton état d'esprit, ta vie sera plus jolie. Bann travayer diferan seksyon dan SBC ti prezant avek diferan group etidyan ki mannyer lentelizans artifisyel i kapab ganny servi dan medya, osi byen lo ki mannyer louvraz lo en baz toulezour i deroule an servan teknolozi. Parmi bann seksyon ki ti pe demontre zot louvraz ti marketing, lasal nouvel e radyo, parmi lezot. Sa aktivite in ganny organize pour komemor lasemenn prodiktivite. Nou'n vin la ek nou teacher PSE, nou'n pas kot diferan stall, nou'n aprann lo sa nouvo app ki fek sorti pour SBC, kot ou kapab servi lo telefonn. Stall ki pli enteres mwan i kot radyo. Kot radyo, zot in montre nou en pti pe keksoz. Zot in pas lo diferan topik dan AI, kot ou war son lavantaz, dezavantaz. Zot in menm fer nou ekout bann sanson, kot nou, nou bezwen dir si i AI oubyen i pa AI. I pa ti tro difisil, selman nou kapab fer li. Ozordi nou'n aprann sa nouvo app SBC ki si ou pey pour en lannen i kapab 1500 roupi. E osi i annan keksoz ki SBC osi kapab pa zis pour telefonn, me osi kapab pour televizyon, kapab met dan diferan keksoz. E diferan latmosfer parey ler mon ti al vizit en bon pe letan pase kot zot ti ete avan. So it was nice to see the place for the first time. Mon ti war li enteresan e mon'n aprann en ta keksoz lo SBC. En seksyon ki'n pli enpresyonn ou? Dan zot studio kot zot fer nouvel. Direkter Unit Ledikasyon ek Prodiktivite kot Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Maryvonne Francis, i dir ki depi konmansman sa semenn, bann etidyan in ganny sans vizit plizyer lezot landrwa travay. Yer nou ti annan Absa Bank Seychelles, li osi in anmenn en kantite, zot in vreman montre nou en kantite teknolozi zot pe servi pour zot donn servis, sirtou dan banking. Nou ti annan PUC osi, nou ti annan Seychelles Pension Fund, li osi, tousala, mon kapab dir sa bann lorganizasyon zot in bouz pti an pti, Sesel in bouz pti an pti, e sa bann lorganizasyon zot menm zot in pran sa linisyativ. Sa ki mwan mon ti anvi war aktyelman, sa best practice dan technologization e artificial intelligence i annan kot SBC. Nou'n ganny sans fer vizit dan tou sa bann stasyon, pour mwan in sot mon lekspektasyon. So, ler mon mazin SBC kot i sorti lontan, ti annan en bon pe keksoz manyel, annan en bon pe letan mon frekant SBC. Ozordi mon war zot in vreman avanse dan sa laspe teknolozi, sirtou pour donn servis e anmenmtan pour fer zot travay. Mesaz ki mon a fer sorti for ki lentelizans artifisyel i pa pe pran nou plas li. I pou ed nou, pour sekwe nou, pour nou travay pli byen. Se pour sela nou bezwen kontinyelman edik nou dimoun, anmenn sa awareness, ki mannyer pour servi li pli byen, pour nou ganny sa rezilta. Sa aktivite in ale ziska 2 er apremidi. Batiman Luminous Providence in ganny dekrir konman en batiman avek en diferans ler i ganny konpare avek lezot batiman dan son zalantour. Se Hannah Labrousse ki'n design sa batiman pour propriyeter lakonpannyen Luminous, Roy ek Rona Labrousse. Roy ek Rona Labrousse ansanm avek manman Rona i koup riban pour ouver batiman Luminous ki baze Providence. Are you ready? Sa batiman in ganny dekrir konman enn avek en diferans ler i ganny konpare avek lezot batiman dan zalantour. Se Hannah Labrousse, fiy ene Roy ek Rona, ki ti design sa batiman. When people would drive by, it would look like a very big box, but a very big box of art, a very artistic box, I would say. We decided to implement using brown fins, which is not like many other buildings you would see here across the Seychelles. And I think that definitely took things to the next level, especially after the amount of compliments we've been getting. So the material, a little bit about the material. The material, we used a lot of aluminum, especially for the brown fins. Yeah, and since I specialize in interior architecture, I focus mostly on the inside, and that was a good experience as well in terms of arrangement of lighting, setting up, and all that. Lakonpannyen Luminous i spesyaliz dan lavant lalimyer standar Eropeen avek partner etranze, sa i Iglo. En maryaz lalimyer, vit, aliminyonm e bann prodwi plase par kategori ki montre bann kontras byen defini, i fer lenteryer sa batiman paret pli gran ki i vreman ete. I hope that we're able to bring design to the next level in Seychelles, especially interior architecture, because I feel like it is very underrated and people don't realize the importance of how design could change a space for people, not just aesthetically, but in terms of functionality as well. I went overseas in Malaysia to study interior architecture, and I'm very happy that my parents allowed me to just showcase my skills and take things to the next level for people in Seychelles as well, especially when it comes to design. Lakonpannyen Luminous ti konmanse 13 an pase, touzour Providence, e i ti bokou pli pti. Me sa ti detri dan leksplozyon CCCL. Roy ek Rona, ansanm avek zot de fiy e sipor zanmi e lezot partner lokal, zot in ouver zot nouvo batiman sa mwan Zilyet. Oh, it was a very difficult process because my parents had to sort of think of new areas to store materials, and we had to store the items in different places and finding, because we also operated online for quite a bit of time, and it was a bit messy. We sort of had to go all over the place to find lights and this and that. So it was a lot of back and forth with deliveries as well. I would say that just don't give up, you know. As long as you're determined and you want to continue to grow your business, just keep going at it and don't stop, no matter whatever criticism or whatever people have to say or the position that you're in, just keep going. E donk, aprezan pour en nouvel lo kote partisipasyon Minis Cosgrow dan en konferans Angola, Sesel in reafirm son langazman, son rol dirizan dan lekonomi ble soutenab par partisip dan trwazyenm lasemenn lekonomi ble Lafrik an Luanda, Angola, ki ti fer depi le 22 ziska le 25 sa mwan Zilyet. Minis prensipal, ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti fer resorti nesesite pour annan bon rol dirizan pour for dan politik, korperasyon rezyonal, lenvestisman dan lasyans ek linovasyon, e osi finansman soutenab pour siport lekonomi Losean Lafrik. Pandan bann diskisyon ministeryel, i ti partaz lakonplisman Sesel dan planifikasyon lespas spasyal maren, zesyon lapes soutenab, finansman inovatif losean e son langazman pour enplimant lagreman lo biodiversite maren an deor ziridiksyon nasyonal. Akote sa levennman, Minis Cosgrow in osi rankontre bann partner kle Linyon Eropeen ek Linyon Enternasyonal pour Konservasyon Lanatir pour ranforsi kolaborasyon lo lapes soutenab, resours maren, gouvernans rezyonal e konservasyon losean. Mersi byen pour ki'n swiv bilten. Bonswar.